við erum hérna stödd í rýmaskóla og við erum að fara að skoða hérna niður í kjallarann. Við erum að fara að skoða. Ammælisátið? Já, ammælisátið hérna. Þetta er því að það hefur verið eitthvað hljóð að koma hérna niðan. Já, já. Þetta er ógæstlega kjallarinn eins og sem. Já, þetta er gamúr. Hey, hey. Við erum bara alveg. Já, já. Við erum hérna komin í kjallarann í Reimarskóla og við ætlum bara eitthvað að reyna að labba hérna eitthvað inn, ég veit ekki. Já. Það er skoða, þú veist. Bara eitthvað undan í svo pegatir. Já. Ah, fokk, ég er því. Ef ekki sagði skoða einhverja að hafa að segja það, það er eitthvað að segja. Og það er á þá. Sæll spekkið því hopna, vá. Ha. Hæður, hvað ætti ég annars hvernig að koma? Ég Spekkið hvað er creepy þá? Fyrir það creepy þess að það? Ok, það bruna bjöllum sambandi. Þetta er ekki allavega. Ég held að það hafi enginn komið á því. Það ég held sko. Róleg. Ég er að stilla lætið lítið. Það er lagi. Róleg. Lögnum bara hægt að róla. Það sé fyrir. Það er svona, það er rörið til lottinu. Ok. Það er bara að finna að leiða út. Hvað er anskurum að þetta? Hvað er hefðið þess? Hvað er hefðið það? Halló. Halló. Þetta er ekki fyrir þig. Hætti þessi, gróna. Hvað er þetta? Hæ, Elli, gamla! Hlaupið þér! Elli, Elli! Hlaupið! Orgeir! Ég er ekki að fara að vera henni lengi, ég er honum skýtt. Það er heldur, ég er bara að reyna fyrir. Finnum Ella og finnum leið út. Hvað er Árdís? Árdís fól, ég veit ekki hvað gerði. Hvað er Elli? Elli? Finnum Ella. Hvað var þetta? Ég veit það ekki. Ég er honum skýtt. Ég er ekki. Elli. Læna þig. Hann dauður. Ég veit það ekki, ég er ekki læknir. Elli. Bokkur. Það er hiður. Ég. Ekki fara til bakka. Ég veit. Það er ógenslega svo ekki skipt ekki að finna. Það er að Hvað gerðir? Ég veit ekki hvað gerðir. Við tók óla. Elli dauður. Thank you.
Hvað er það? Hvað er það?